Yo. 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 Maka pokoknya juga berjalan dalam tanah yang berarti juga jadi mungkin sama kita pakaian pasangan yang diberikan oleh teman itu datang datang Yo. baru pun diminta membayu kartu saja baru baru yang bakal saya meminta anak bayu bola dari ketemu yang kabar tadi juga Yo. ini betul lagi satu kartu kemarin dulu saya tahu segala itu bayuan jo di Sumatera Sampai Pemudo. Tempo dia jadi Pemudo mantan undian ke Kiambo. Alaba parundianyo tentang laku amba tinjau kalam basigi. Ko ilang na tahu rimbonyo anyo na tahu moronyo. Nayak sa tingke lay tentang sitina kato. Sabalong kato kati sabui irundiang nga dibaco. Yo di bawang tarati babunyili. Papiya bakorena balelo bakakobe. Badai babicaro. Mau po tampanyo. Diujamkan lutik nan duo. Diangke jari na 10 diangke tangan dilewat sambahnya mah dimakan isinang katu dalaluan baru pada Pemudo semasolai ba timbun-timbun na inda bako beranda sesuai juga undang-undang Pemudo kapopaneh jo bungo tanjuang dalam dalutan Sungai Rotan angge paneh bulia balinduang suko nakama diaduan tantang sitina kato sama-sama kita pakaian tantang renjang tangan lewat sambah kita gantuangkan kanan tinggi kita sandakan kanang gadang hendak bulia binta balaku baru po ada Pemudo kato sajo nang merubah jawe runyang lomba berkembalian istirahat nan baminta mangko istirahat nan Pemudo minta nanda mencari bulet nan segolek picak na salayang kini betulah Pemudo di ambo mengawi nak sekali kami mamancuan nak sekali butuh ambo payon lah Pemudo sampai Pemudo yo yo dah udah na nambah imbau pisungga pun udah nanti imbau si PS agalo orang Sumando termasuk apa-apa orang ati anak mabako tempo dia wada dia mau kedatang rundian dari Pemudo ala parundiannya tentang laku mau tinjau kalam basigi ko ilang la tahu rimbonyo anyo ila la tahu muaronyo naik sitingke le tentang sitina kato sabalong kato kata sabu irundian nga dibaco di bawang tarati babuyili bapie bakorena balelo bakakobeh badai babicaro mau po tampanyo dujam kalutik ng duo ditakukan kapalon na satu disusun jari na 10 adangke tangan dilewas sambah menyembah makan disinan kato dilaluan baru po tatang nantun sama solai ba timbun lainda mangko bakanda kampung paneh jebungo tanjuang dalam dalutan Sungai Rotan ange paneh bulia balinduan suko nakama dia doan tentang sitina kato sama-sama kita pakaian tentang renya tanggal lewat sambah kita kantuangkan kanan tinggi kita sandakan ang gadang kanda bulia pinta balaku baru po tentang nantun baru po nanti ambo kata saja nang baru bajawe rundiang lomba kembalian istirahat na nambo minta mangko istirahat na meminta nanda mencari bulet dan segolek picak dan sayang kini betulah dah suatu kata kamanjawa kedua rundiang kamu mulangan pulala perundiang ke Pemudo tu dan dia udah nan ba apa mulang udah nan kami di sekolah semua di dalam ngam Balik ko batang. Sentang dibilai kurang itu kuat dah. Betul. Babelo-belo ayi dibeli kek surinya ke Morojo. Babelo-belo kata je mau pakai amba pula memulang ke pakai Pemudo ya. Sampai Pemudo. Dia ini ada.
Mudo. Yo. Tempo dia wa tadi kalau mudo mantang perundian ka Kayambo. Yo. Ala ba perundiannya tentang laku mutinjau kalang basigi. Yo. Kailang atau rimbonyo anyo atau moronyo. Yo. Naya setingke lay tentang sitina kato. Yo. Sabulong kato ka disabui rundian nga dibaco, di bawang tarati babinili. Yo. Bapiye bo korenah balelo ba kokobeh batay bibicaro. Yo. Mau po tampanyo. Nunjam ka luting ang duo ditakuakan kapalo na satu. Disusun jari nan 10 diangke tangan dilewas sambah. Sambah menyembah dinamokan. Disinan kato dilaluan. Yo. Baru po tentang nantun sama solai ba timbun lain dak makobakanda. Sesuai jo undang pelmudo mah. Yo. Kampung paneh jo bungo tanjuang dalam galotan sungerotan. Ange paneh bulia belinduang suko nakamadi atuan. Yo. Tantang sitinah kato sama-sama kita pakaian. Yo. Tantang renjang tangan lewat sambah kita sandakan kanang gadang kita gantuangkan kanang tinggi. Kandak boleh minta berlaku. Yo. Baru po nanti ambon tentang itu. Laba cari boleh nan segolek picak nan selayang. Laba iyo bamolah bamu pakai basudaro. Kini betul lah. Gua muda kebulek lah boleh digolean, picak lah boleh dilayangan. Suatu kata kemanjawab kedua rundian mamulangan. Ulanglah dia ke muda perundangan pengkatu nan pemulang kapal muda nang kami di sekolah termasuk orang Sumando Japa orang semua dia dalam Sampai yo. sampai belum muda. Oh, tengene yung sebelum kartu ka dipulang ay Yo, mga maluswa. Kasi kita minta nila kung ang kartu. insyaallah belum muda. Ate nang ado. Iya.